Tout le monde et bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je viens partager avec vous une recette de gâteau d'anniversaire facile, rapide et surtout originale. Si cette recette vous intéresse, restez avec moi. السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نتقاسم معكم واحد الحلوى ديال عيد ميلاد سهله في ساعه كنصايبوها وكتجي رائعه في المذاق وفي المنظر. الا كانت هاد الوصفه كتهمكم بقاو معايا. Pour les ingrédients, j'aurai besoin de 200 g de chocolat soit au lait soit noir que je vais fondre au micro-ondes et je vais laisser de côté. بالنسبه للمقادير غادي يخصني واحد 200 غرام ديال الشوكولات اما اسود او بالحليب اللي غادي ندوبو في الميكرووند وغنحتفظ به جانبا. Pour la suite des ingrédients, il nous faudra 500 g de mascarpone, 60 centilitres de crème liquide, 2 cuillères à soupe de sucre glace. Si vous prenez une crème fraîche qui est déjà sucrée, vous supprimez bien sûr le sucre glace. بالنسبه لتتمه المقادير غادي يخصني واحد 500 غرام ديال الفرماج الماسكاربون، 60 سنتيلتر ديال القشطه الطريه وجوج معالق كبار ديال السكر كلاصي. الا كانت القشطه الطريه ديالكم حلوه، هاد جوج معالق كبار ديال السكر كلاصي اللي قلت لكم في الاخر ما نديروهاش، نحيدوها. Notre bol bien sûr il doit être bien froid ou le bol فاش غادي نخدموه خصو يكون بارد مزيان. Et là je viens monter ma crème pendant 10 minutes. Il faut pas qu'elle soit ferme. Et après je rajoute le sucre glace et le chocolat que j'ai fondu avant. Vous pouvez remplacer ce chocolat par du Nutella si vous n'avez pas le temps. وهنا كنجي كنخدم لا كريم ديالي مزيان مده ديال 10 دقائق، ما خصهاش تشد بزاف في راسها، يعني تكون يلا غير تبان لكم بدات كتشد، وكنزيد عليها داك السكر كلاصي والشوكولات اللي دوبت قبل. هاد الشوكولات نقدروا نعوضوه بالنوتيلا الا ما كانش عندكم الوقت ولا ما كنتوش كتوفروا على الشوكولات. Là je travaille ma crème à peine 20 secondes et je vais la garder au frigo jusqu'à utilisation. هنا كنخدم لا كريم ديالي واحد 20 ثانيه ما نفوتهاش ومن بعد كنحتفظ فيها في الثلاجه حتى كنبغي نستعملها. La suite des ingrédients, il nous faudra la génoise. La génoise, vous allez trouver la recette sur ma chaîne. C'est ma dernière vidéo d'ailleurs, allez la voir, je vous laisserai le lien quelque part. Que j'avais préparé la veille, je l'ai coupé en 4 et je l'ai gardé au frigo. بالنسبه للجينواز او الحلوه، هذه اخر فيديو درت معكم، غادي تلقاو الوصفه نخليها لكم كلكو بار ولا سيروا لاشين ديالي، راه اخر فيديو هو اللي درت معكم لا جينواز اللي صيبتها قبل. ضروري خصكم تصايبوه قبل باش تربحوا الوقت. قطعتها لربعه المرصوات وخليتها في الثلاجه. Il me faudra aussi un sirop. Le sirop, tout le monde sait le faire. Là, j'ai mis un verre de sucre, un verre d'eau avec un petit peu de vanille que je laissé bouillir. J'ai laissé de côté notre sirop, il faut qu'il soit bien froid. هنا درت واحد السيرو، كلشي كيعرف يدير السيرو، ما فيها باس نذكر به. درت كاس د الماء، كاس ديال السكر وشويه د الفاني. تقدروا ديروا اي نكهه كتبغيو، كنغليوهم وكنخليهم جانبا، خصو يكون بارد. Ainsi, pour donner du croquant à mon gâteau, j'ai préféré acheter des crêpes dentelles. Vous pouvez le remplacer par des amandes, des noix, des noisettes, des cacahuètes, tout ce que vous voulez. C'est juste pour donner du croquant et vous pouvez ne rien mettre aussi. وباش نعطيو واحد القرمشه الحلوه ديالنا، هنايا درت كريب دونتيل، بسكوي كريب دونتيل كيعطي القرمشه. نقدروا نعوضوه باللوز، بالكاوكاو، باي حاجه كتفضلوا، ونقدروا ما نديروهش كاع.
Comme vous le voyez, moi j'ai fait une première couche avec ma crème. Je vais mettre mon gâteau ensuite au frigo pendant 10 minutes et je vais refaire une deuxième couche. Je cherche pas un gâteau avec un lissage parfait parce que je vais pas le laisser comme ça. J'ai décidé de mettre sur le côté du chocolat vermicelle avec des couleurs. Et au milieu, je vais faire un peu de chocolat. Vous pouvez mettre bien sûr sur les côtés soit des amandes effilées, soit ce que vous avez à la maison en fait. Des pistaches, selon vous, selon vos choix. La décoration, comme je le dis souvent, reste selon vos goûts. Ou peut-être mettre juste une ganache et faire un coulant et faire une décoration avec vos enfants. Et voilà, après on va le mettre au frigo, on le laisse tenir 10 minutes ou 15 minutes et notre gâteau il est prêt. كما كتلاحظوا انا درت واحد الكوش الاولى بلا كريم ديالي، من بعد دخلت الحلوه ديالي الثلاجه واحد 10 دقائق باش تشد في راسها، ومن بعد غادي نغلفو بالكوش الثانيه ديال لا كريم. هاد المقادير ديال لا كريم اللي عطيتكم راها زعما كافيه الحلوه كامله ومازال كتشي. من بعد انا ما غاديش ندير واحد ليساج بارفي، يعني ما غاديش نخلي ديالي الحلوه ديالي ما غاديش نخليها بحال هكا. انا في الجناب غادي ندير شوكولا فيرميسيل باللوان، وفي الوسط غادي ندير الشوكولاط. تقدروا ديروا اون غاناش يعني وديروها في الوسط وتخليوها تكولي في الجناب، ولا ديروا اللوز افيلي ولا الكاوكاو ولا القرقاع في الجناب ولا البيستاش في الجناب. ومن بعد كما كنقول ديما الديكوراسيون كتبقى على حسابكم نتوما، على حساب تقدروا ديروها مع وليداتكم على حساب الذوق ديالكم وشنو عندكم في الدار، سورتو هادشي. ومن بعد الحلوه ديالنا كتكون واجده. Voilà le résultat final. J'espère que cette recette vous a plu, que le gâteau, comme vous le voyez, hyper facile, qu'on peut décorer selon notre imagination. N'oubliez pas de liker la vidéo et de vous abonner à ma chaîne si ce n'est pas encore fait. Et je vous dis à la prochaine. هكا كتكون الوصفه ديالنا ديال اليوم انتهت. الكاطو ديالي انا ديكوريتو بحال هكا، نتوما ديروا الديكوراسيون اللي كتبغيو على حسابكم وعلى حساب شنو عندكم في الدار. نتمنى تكون هذه الوصفه نالت اعجابكم وغادي تجربوها، ونقول لكم الى الفرصه المقبله بحول الله.